Kardom don marli atum, lasi ilitum kadokave sitame theklonglo, kedamtang nini nithom aphrang pen ilitum lang ponlo pon theklongji. Assam lapen Meghalaya angbong suluk sudak atum asonsi nangdolo, border along Jorabat along ke hadak tovar kerangkha, road blocking hadak penang an ahir ingtanglo. Si kopi pulo ma pulotangte ilitum kadokave sitame chiniji, tarik 19 arni KSU, komatlo ma pulotangte lake Khasi Student Union atum pen, alanglitum pen protest ponlo son pho aputhak. Ison ke hala cement factory aputhaklo. Labangso cement factory aputhak hearing dopo pulo, labangso hearing sitame cancel plot pusi pu. Seta atum akoi pilo, lake arlo arlo pen alangtum chedon-et alamlo lapen arlo arlo pen alanglitum chepathik-et alamlo pusi alangtum pen akoi piponlo. Lapen ke isi abang dothulo alanglitum inner line permit aputhak. Inner line permit je haladak Meghalaya along penang an keche kebe atum vanglo lapen haladak penang an atum adim klong nangcheraidunlo, longle phelang pen chenglok ke sakuri punon angton alongsi alangtum cheraidunlaplo pusi pu. Lasi labangso aputhak non ke strict action nangpo, inner line permit do nangpo pusi pu. Isi alongri pen isi alongri chehelatji pulotangte inner line permit dolo pulotangte ilitum chinidunpo. Alanglitum aphan komat mat atumsi kevang ma, phai ko-ansi kevang ma pu alamlo. Si alangtum ademand ke lalo. Lapen isi pen abang ke sakuri kipi aputhak. Sakuri kipi aputhak transparency nangji. Sakuri kipi atheng a-ot atum aphansi pi nangji, lapen ke ladak kedip kanghu avedet nangji, laso aputhak. Lapen ako dothulang isi abang ke lalo NEIGRIHMS, North Eastern koson ne hala Institute of Research adi, Indira Gandhi Medical Science pune pini la dingpik hangyang ho amen ta full form sitame. Si haladak along voreng avarsai aputhaklo, lata aputhak thaklo, hadak sitame je angtan pen kevang atum aphan kepek pon-o-edetji ra, kepek pon-o-edet pen ladak methang local atum aphansi avarsai pipon nangji. 70% reservation mate lapen abat sitame reservation nangji pu alamlo alanglitum ademand. Je reservation ahin pabat nangji pu alam. Lasi labangso aputhak pensi alanglitum penelo protest ponlo. Lapen alanglitum akipu ke lahenlo je labangso protest peaceful protest pusi pu. Monsam pensi alanglitum chesonglo pusi pu. Sitame labangso monsam abang aphi bai monsam kalidetlo. Athe pi pulo pulotangte ilitum thekponlongji. Haladak ape pe chiphung het het an ansi alanglitum protest lo lapen ke alangtum along pipine arisim otponlo, arlong pen chenglok ingchin arot apum kadokave ponlo. Lapen ke alanglitum Assam pen kevang agari jongsi theklonglo pulotangte alanglitum kethenglo. Hadak kebi kethi osomar dong chinilo, sarpi sarphung chinilo, alanglitum var rairai, theng rairai, arbu rairai detlo, penang an agari panahoklo, areng ahu keso atum sitame dolo. Si labangso alam pen ajok aphi abang ilitum thekponlonglo, media along sitame chethanglo, lapen ke Assam asor atum ta charjulonglo, lapen ajok Assam asor atum ta kadokave thurpunglo. Lapen ke alanglitum pulo Meghalaya pen kevang agari an ke ilitum ta thenglap nang pusi pulo. Lapu gari a-organization, association atum sitame aning ipung chepaklanglo, protest chepaklanglo. Lasi amatsi non abang ke Jorabat along abang ke gari abang ke lahin lahin ta khangpringlo. Lahin lahin sitame tovar angkhat thiplo. Lasi Assam atum ta pulo nangtum ke tourism pensi kereng chot. Netum jongsi gari nangkhanglap nangpavang longledet pulotangte nangtum ke kacharnlo pusi pu. Halatum sitame Khasi atum sitame chelangdet nang pusi pu. Ko-an bak ma pu. Netum tourism pen lokle kereng kali, tourism pen kereng ke nangtum pusi pu. Gari motor punon yat punon nangtumsi apu pen vanpo. Bhara sara kadokave sitame alangtumsi longponlo. Lapen ke tourism pen an ke ale ke alanglitumsi longlaplo pusi pu. Netum Meghalaya arlo kedo amonit atum amat ke penang pinung chelongdunde pusi pu. Lasi komat tong duk ine chelangte nang pusi pu. Si alam ke lapunon lapunon sitame non amat abang ke prungserlo, Assam asor sitame kelang selet thektiklo. Non ke kijui dam pajum nangpo lapen boycott nangpo pu saidelo. Lapen ke ilitum news along sitame thekponlongpo lapen hapu Conrad Sangma lapen ke Assam CM Himanta Biswa Sarma sitame alangtum chingki pahemso sitame doponlo. Je labangso suluk sudak atum aphan kopusonsi kepangsamponji lapen kepahamponji ma pu aputhak. Lasi penang atum pulo ahoklo. Alangtum ademand do ta theklo, alangtum protest lo, melo to government sorkar aputhak kachesong ke majok ta chesongpo, protest lo choklo. Sitame kopi pusi civilian atum aphan, rong aso atum aphan pasungponlo, tourist atum aphan, hadak kijui kedam kelang kedam atum aphan kopi pusi kepasunglo. Hadak sarpi sarpo osomar pupe areng ahu keso dun nang lapen ke haladak gari motor thengpi dakdak, thengpi plen plen. Private agari pupe, public gari pupe, hadak ketheng ma ketheng, ketheng ma ketheng. Lasi lake protest atum along alam thangnat ta cherapdunlok ave pusi pu. Protest alangtum protest majok ta khangdun abang ave protest non. Sitame kopi apotsi menmen le nangtengkheng phlutlo pu alam lo. Athe kejui dam atum thangnat adai ave. Tha alangtum permanent kedo dam aphan le kedam sitame kali pu alam lo. Si non amat abang langdamlo pulote Assam anat si support abang ke-onglo. Lapen ke hadak langdamlo pulo tangte amethang hadak Garo atum sitame che-support pe lapu anjo. Labangso Khasi Student Organization atum a-protest. Athe pi apotlo pulote lake suluk sodak abidi si klemrong. Kachethu kachethat abidi si alanglitum abang ke klemponrong. Laso alam pensi non amat abang ke suluk hangrap chulo, Assam pen sitame penang aning kipung atum sitame dolo, chelangde nangpo. Sitame ilitum langdamlo pulote dak angbong non ke nangchejok atum sitame dolo, comment along langdamlo pulo tangte. Lahai atum non an sitame junglees lang pu kipu atum sitame do. Lason angdeng itum Karbi atum aphan ta nangputanglo. Lapen ke ladak penan kipu sitame do, pudamlo pulote halatum kachoklem kachok kechokche pen ajok hedi charju nodak nodak a-comment an ilitum sitame thekdun longlonglo. Lapen haladak ilitum thekponlongji, ajon ingke 1.5 foot 1.5 foot vet sitame nangchesong hai, netum alongsi nangchai unji tinkok pu atum sitame dolo, hala mainland pen atum abang nangchejokdun pangcheng. Thangbak be comment kipidun tap hedi. Lasi halai ilitum thekdun long lapen langdunlo pulote chelangdun dak hangyanglo. Pi apotlo pulote kilu ajoinelo lake. Halabangso organization atum kilu kemanghu ajoinelo. Protest pulote protest non kopi apotsi tourist atum aphan ketheng kechok nangpo hadak lapen gari ka pen sitame panahok nangpo, labangso alam abang ke non sitame a-question abang ke alangtum aphan arjupondetlo. Si neli birta langbom ahut an ke FIR kepilok si batai krepho pak krepho le-etlo pusi pu. FIR piloksi. Labangso organization aphan terrorist organization pusi penang atum ke kehang sitame dolo. Lahenlo, lasi ilitum protest pulote local atum aphan abang ke paphopon nangne. Lapen ke civilian atum aphan ke majok a-civilian non ilitum menmen amat ke humlok nangne. Athe abang ke ijui kelang ke hadak ke athe tourist spot pulo, kelangdam atum chethor chethorlo. Apotsi hadak ke abang kejui kelang atum ke thangnat ta chophodunde. Sitame halatum aphan si paphopon phruilo, theng phruilo, ketheng kechok. Ita video sitame theklonglo. Thangbak be si direct si attack phit phitlo alangtum arlong pen student atum sitame do, yat sitame do, student atum ta hadak kelangdam, ke alangtum kejui dam, pipine excursion dam, excursion kejui kelang lapuson do. Oh, si lahai atum aphan sitame attack laplo, lasi lapuson heno, lasi ilitum sitame isi abang ke charlidun nang, lapuson lo pulote support abang ke ilitum ave. Majok pen non. Si non sitame ilitum langdamlo pulote Khasi Student Organization aphan komat, Khasi Student Union aphan komatsi ke-support dun abang do. Ilitum langdamlo pulote nahok pen sitame non abang ke support dundedetlo. Support abang ke longle pinlo. Mainland India pen sitame non abang support abang longle pinlo. Athe a-image abang ke angtan ke akheno si damrong. Athe pi apotlo pulo tangte alangtum thangbak ve ado avepin atum aphan katengkheng menmen. Labangso alam pen apotlo. Aning kipung kedo pote ma, athe alangtum sitame alongle phelang kanahok jangring thetan. Lapen ke kaprek kebe keche atum kedam-o alam pen ajok, lapen sakuri punon, ayat punon, akaprek angtan pen evang atum kecherai lapen ajok aning kipung kedopo. Sitame labangso aning kipung ke sorkar aphan pulo tangte ilitum rat aphan ke pasungpon nangne. Labangso alam lo. Non sitame kachili sai abang ke. Assam asor atum sitame penang aning kipung sitame dolo. Lalo lasi itum ihin pen langdamlo pulote lapu ilitum abang ke, inglong aso atum abang ke reservation pabat nang pusi kachesonglok sitame Jantar Mantar along abang ilitum langdamlo pulote hadak ke reservation abang pavir nangpo pusi ka-protest hadak ta erset rungsetlo. Penang an arat do hadak ta kachetong, pi aphanlo pulote reservation pu ahormu abang ke pavirdet nangpo, reservation pu amatsi avedet nangpo tho. Anke lapu ilitum abang ke kachehangthu abang ke reservation aphai pabat nangji pulo. Hapu atum abang pavir nangji pulo abang mainland asor ke. Lasi labangso ahin sitame itum prapjin pen protest erset rungset nangdo ta thekji mainland India along ke. Ilitum langbomlo pulote non labangso protest tame ingdangbomlo. Monit atum along sentiment dobomlo. Alongtin sitame comment along langdunlo pulote itum reservation aphan against nangkipu atum dopikpik hangyang. Konane a-doctor along jongsi chokchedetlo operation me ajoine kopine incident phodetlo pulote reservation ajoinelo puji. Komane a-doctor jongsi, a-nurse jongsi keklem chokchedetlo pulote last tame reservation ajoinelo puji. Mane engineer jongsi hem kekim nini nithom angbong pen ahem hang pidaklo pulote last tame reservation ajoinelo puji. Ajat sitame reservation aphansi akoi pilaplo, hapu langdamlo pulote ilitum la mainland asor atum a-page along langdunlo pulo tangte. Jo lapuson, lasi hapu ke reservation a-against hepik hangyanglo, lapen reservation a-against non ta protest bomlo Jantar Mantar along. Jo lapuson, lasi ilitum abang ke reservation alam pen pini arni kachepatin ilok, kachebong ilok lang hapu abang ke pavir aphan loksa bidi nangkeklemlo. Jo lapu. Lasi chesong-i pulote lapu kali, ilitum chesong pame nangji lapen ning isi nangji penang along ke lapen ke ilitum Penang along abangke iphan akoi nangpihu ahormu abang ilitum chere nangji ilitum Karbi Anglong arat asor sitame itum lahai along pen langdun pen penang ason abangke ilitum charlidun nangji. Lahenlo, si pini neli thek pen la-an si thanpon chotpo, kevangji lang arni le ilitum ako puthot chethanponbom lonang. Lasi non amat ke hadak President Secretary atum aphan sitame neplaplo, 15 days aphan remand pon-etlo. Lalo, lasi jongsi dobom lang pulote update pon thubompo, kardom.